Sara nu a hpunau ni, ya ten hta gasat galat hte lam amyu myu a majaw, shinglum ai tinang a buga dum nta ni hpe kau da nhtawm, bum malin ni, shingbyi ginra ban ni hkan hkoi yen hkawm nga ai, tsawra ai mungchying sha ni, kashu kasha ni yawng hpang de n-gun jaw ga kadun mi jaw dat lu nngai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a chyeju, Karai Kasang a tsawra ai hte Chyoi pra ai Wenyi a shalan shabran ai gaw, nanhte yawng hte rau nga nga u ga law. San Pawlu Korinhti hpung masha ni hpang de ga dat ai 2 ngu na laika, daw kaba 4, daw kaji 8 kaw na 10 hta rawng ai mungga hpe jawm madat yu ga. Anhte lam shagu hta tsingyeng tsindam hkrum ga ai rai tim, gingwan n lu ga ai n rai. Myit ru myit tsang hkrum ga ai rai tim, myit htum ga ai n rai. Zingri zingrat hkrum ga ai rai tim, dam jahka kau ai hkrum ga ai n rai. Ari gumpye kau ai hkrum ga ai rai tim, daw hten ai hkrum ga ai n rai. Yesu a hkrung ai asak gaw, anhte a hkum mahkrang hta dang pru lu u ga. Yesu a si wa ai lam hpe anhte hkumhkrang hta tutnawng e dagraw hkawm nga ga ai. Shu sha ni, San Pawlu Korinhti hpung masha ni hpe n-gun jaw mungga gaw, anhte yawng hpe ya n-gun jaw shalan shabran ya nga ai. Kamsham ai ni a ningbaw hte baw rai nga ai Madu Yesu Hkristu hkum nan, Karai a mungga hte tengman ai, tara rap ra ai lam a majaw, dinghta ga na zingri zingrat, tsingyeng tsindam amyu myu hte si ai hpe hkrum lai wa sai zawn, anhte mung hkrum kadup nga ga ai. Ndai zawn re ai aten hta Madu Yesu gaw anhte hte san ai shara kaw n rai, anhte a myit masin hkumhkrang hta nan asak hkrung nga ai. Shi Madu anhte a prat hkumhkrang ni hta kalam bai zingri hkrum, jen azat hkrum nga ai. Kamsham tsawra myit mada ai lailen ni hte hkap la ga ai rai yang, Madu anhte hpe mawoi la na re. Anhte yawng shupyim mara ni kaw nna myit malai lu nna, Madu Yesu a myit sat lawat anhte hta hkrung nga u ga. N chyu n dawng, pawt singdawm matsa mawa, matai dawk mayu ai myit n rawng ai sha, simsa ai lam hpe lawa lu la na matu akyu hpyi shakut ga. Wa Sabi Francis sharin ya ai, simsa lam a matu akyu hpyi ga hpe shi hte rau aja wa jawm hpyi ga, galoi mung myit jahtum ga, Cardinal mung, nanhte yawng hte hkumhkrang hta n hkrum malu ai rai tim, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai, mai byin ai karum ningtum ni hpe tam karum ya nga nngai. Ndai zawn, tsin-yam tsindam hkrum nga ai aten hta, shada da, Karai Kasang a matsan dum tsawra ai hpe grau madun hkat ga, grau myit hkrum gumding nga ga ai, ngu ai hpe mung madun na matu, ja gumhpraw, nga shara, malu masha zawn re ai ni hpe dan lu ai daram, tinang hkum nan rai tim, nawku hpung ahkrung hku rai tim, jawm garum hkat ga, ngu nna n-gun jaw de shadut dat nngai. Ya hpan jahtum, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe shaman ya nga nngai. Mahkra dang, chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw Nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga, nanhte hpe magaw maga shalan shabran bau tsun ya u ga law. Amen. Sumsa lam a matu Karai wa e, hkying dan shagu na kyu hpyi n san mada, tengman sumsa lam majaw, tsin yam